I am Albedo, Chief Alchemist of the Knights of Favonius. You carry the aura of the stars. Interesting. I would like to study you, if you do not mind. I'm certain we will have many opportunities to be alone in the future. What of you? How about a quick break so I can sketch this beautiful scenery? The truth of this world. What could it be? Going out into the world and investigating, turning the unknown into the known. I miss this feeling. The soil is moist, ideal for collecting the roots of boom blossoms. No, please, allow me to handle this. Master. Ample light? Active biological organisms? Yes, this is a good place to sketch. Good morning. Are we going to search for ancient relics today? Good afternoon. I heard your footsteps. My, it certainly is lively outside of the workshop. It's gotten quiet outside. Good night. You go ahead and rest. I will just finish one last experiment before bed. If you are interested in the results, I can discuss them with you tomorrow. Genius. A number of people call me that, but I don't think I'm any genius. Relationships are quite troublesome. Once you establish a relation with someone, you must continue to maintain it. If you lose contact, you must re-establish the relation. This taxing cycle requires a lot of time. You want to accompany me while I experiment? I'm honored. Oh, don't be nervous. My experiments may be dangerous, but no one gets hurt. Most of the time. Would you oblige me by serving as my assistant? After observing so many experiments, you surely know a good deal about alchemy by now. Relax. We will work together. I don't think you will have any problems. I have faith in my ability to instruct you, and even more faith in your exceptional talents. My vision? Oh, that's nothing more than a tool to aid in my experiments, no different from a beaker or crucible. The one thing about it that really intrigues me is the principle behind how it works. One day, I will uncover its secrets. It's only a matter of time. There's something I've always wanted to ask you, but feared rejection and disappointment. I am very interested in your little floating companion. May I borrow her to investigate for a short while? You would like to know more about petrified trees? Actually, the petrified trees you have come across in domains aren't that ancient. Truly ancient trees usually grow to around 1 or 2 miles in height. Oh, and there's a kind of large spider that lives around their roots. If you tie one up in Cape jasmine and lemongrass, and sprinkle on some cardamom, smoke it for a few hours, you get a fragrant taste that's simply unforgettable. Family. Although Alice has always asked me to call her mother, when I think of the idea of family, my master comes to mind first. My earliest memories in life are of going on adventures with her. She taught me the art of alchemy and much knowledge about the world. Perhaps even the words family and master are incapable of fully expressing her meaning to me. Sucrose? I think I more or less understand why she's so dedicated to her research in bioalchemy. Either way, I'm happy to see her succeed more and more in her endeavors. Working with Sucrose on alchemy research is quite pleasant, but she has some stubborn qualities in regards to certain aspects unrelated to research. For example, I have told her numerous times to just call me Albedo, since we are about the same age, but she insists on addressing me in an excessively formal manner. Whatever she prefers, I guess. Lisa? I always am impressed by the valuable perspectives she brings to discussions.
But is a person with her talents satisfied with such a basic occupation as librarian? There must be some hidden reason for this. Indeed, I view Klee as my younger sister. Whenever she gets herself into some explosive sort of trouble, I can only console myself with the fact that her current destructiveness is nothing compared to that of Miss Alice. Jean. She has served exceptionally well as acting Grandmaster. One can even say she is more reliable than Grandmaster Varka. Perhaps in our hearts, we all eagerly await the day she can become the official Grandmaster herself. Oh, Xingqiu. I find his written works quite interesting. The Yae publishing house in Inazuma has been asking that I cooperate with a different author for greater royalties. Do I seem the type to be swayed by a few extra mora? Barbara. She's a very earnest deaconess. I once had the opportunity to sketch her a simple portrait. What happened to the sketch? Yes. Albert offered to purchase it, but I rejected his bid and gave it to the acting Grandmaster. Social relations really require a lot of effort. Have a question for me? Go ahead, ask. It doesn't take too long to ask a single question, does it? I'm about to begin the final stage of an experiment. Oh, by the way, did you know that without human manipulation, you would need to harness the power of a sun 8 times the size of our own in order to naturally create gold? The time required to sketch portraits closely correlates with one's mood. I could spend half a day sketching Huffman, while I might only need 3 strokes of the pencil to sketch Kaya. 1 for the face, 1 for the eye patch string, and 1 for the eye patch. What do I do besides sketching and research? I will occasionally read novels from Inazuma and Liyue. They contain many fascinating ideas which can sometimes provide me with unexpected inspirations for my own creations. Even now, I find the Negrito processing stage of alchemy passed down by my master to be full of mystery. What did my master want to create using this technique? My research is far from over. I will require your help to investigate further. Besides research, the activity I spend most of my time on is probably sketching. At first, I saw it simply as a way to better study the structure of living things and materials, so as to aid me in my experiments. But it eventually became a hobby of mine. Indeed, it is a very good way to relax. There's just never enough time, is there? Even when I remove the most troublesome matters from my schedule, I still can't find enough time for everything. I really do enjoy having dessert. How can I put it? When both physical and mental capacity are spent, high-energy materials further provide a kind of primordial, highly effective boost. What food do I dislike? Large portions of meat at restaurants? I have a rather small appetite, so a meal like that only ends up in tragedy. Either I overeat and the joy of the taste is lost, or I don't finish it and the food is wasted. I decided to simply not go to restaurants, although that has also meant I must spend more time preparing my own food. Happy birthday. You look especially happy. Would you mind if I sketched you? The capacity of our brains is limited, so we are bound to forget things. But when an image is transferred onto paper or canvas, the sketch becomes an extension of our memory. We can remember that past feeling when we later look at the sketch. Negrito is the first step in alchemy, drawing from primordial forms. As beings who live in this world, we must find our own meaning. Albedo is the step in which change begins, clearing away the excess so we can take on all the knowledge that is available. Would you like to investigate this world with me? Rubido in alchemy refers to the refining of feeling. I feel the refining of my own emotions is also thanks to you. Citrinitas is the final stage of the alchemical transmutation process. The meaning of the object being transmuted has finally been brought to light, becoming gold and revealing its true value.
I too have found my own meaning. Burst forth! Come into being! Live! Moment of birth! Feel this ancient power! Witness my great undertaking! This world holds many a rare treasure. If this treasure could talk... Although it's not gold, it certainly glitters. My calculations were off. Time to reassess. New strategies required. Ashes to ashes, dust to dust. My experiment failed. Seems my research is over. Still within my threshold. A miscalculation! Understood. Some in-the-field research? Let's investigate this further. 我是阿贝多，西风骑士团首席炼金术士。我对你身上星海的气息很感兴趣，想要就近观察研究。相信以后我们会有很多独处的机会。风景不错，趁着休息，就把这一幕画下来吧。世界的真相究竟是什么呢？用自己的双脚丈量土地，将未知变为知识。这种感觉真怀念啊！土壤湿润，适合采集抱抱瓜的根。没事，我来动手就可以。师傅，光线充足，生物行为活跃，很适合写生。早安，是准备出门寻找古代遗物吗？午安，我听到了你的脚步声。宫房之外真是热闹啊，外面安静下来了。晚安，你先去休息吧，我打算把最后一个实验做完。既然你那么感兴趣，明日再会时，我再与你一起探讨实验结果吧。天才，不少人这么称呼我，其实我不这样认为。与人交往很麻烦，一旦开始就要不断维持。如果联系中断了，想再重新恢复，就得消耗更多的时间。你这是准备陪我做实验吗？真荣幸。不用紧张，我的实验虽然危险，通常不会伤及无辜。能麻烦你当我的助手吗？鉴于你旁观了那么多次，想必早就熟练了吧？放心，我在你旁边，就算是第一次实际操作，也不会有问题的。我相信我的指导能力，更相信你的天赋。神之眼，不过就是个实验用的工具罢了，和烧杯干锅没什么不同。唯一让我感兴趣的，就是它的原理。我总有一天会研究明白的。这只是时间问题，一直有些难以开口，因为假设被你拒绝的话，我可能会失落吧。我对你身边那个飞着的小家伙很感兴趣，方便让我拿去研究一下吗？想知道更多石化古树的事情？你在附近秘境里观测到的那些，其实不算古老，稍微成熟一些的树，一般能长到2-3公里高。在树的根部，常常聚集着一种大蜘蛛。那种蜘蛛啊，用地栀子和香茅草捆紧，抹上白豆蔻，熏烤上几个小时。那香味是真的很令我难忘。亲人吗？虽然爱丽丝总希望我喊她妈妈，但在我心里，谈起亲人，第一时间想到的还是师父吧。我从记事起就和他在一起探险了，他教会了我炼金术和无数世间的知识。或许亲人或者师父，这些词汇都不足以描绘出他对我来说的意义吧。砂糖吗？我大概能理解他一心专攻生物炼金的理由。不管怎样，看到他的研究越来越顺利，
我也为他感到高兴。虽然在学术方面的合作非常愉快，但课题以外的部分，砂糖也有很多他自己的坚持。比如我告诉他我们是平辈，叫我阿贝多就好，他却坚持要用尊称，只好随他去了。丽莎吗？和他讨论，总会得到很有价值的观点。如此有才华，却满足于图书管理员一职，想必背后藏着与那才华等重的姻缘吧。我的确把可丽当作亲妹妹一样看，所以每次当这位妹妹惹出麻烦的时候，我都只能安慰自己，至少她现在的破坏力还不及爱丽丝女士的零头。秦吗？他是一位正直的代理团长，甚至可以说比那位团长大人更为可靠。可能大家心中都在期待着他成为正式团长的那一天吧。行秋吗？他写的小说挺有趣的。道奇那边的八重堂一直在旁敲侧击，希望让我和别的作者合作，说这样版税收入也会更好。哼，我缺这点钱吗？芭芭拉吗？他是一位认真的牧师，说来以前碰巧有机会给他画过速写。你问画哪儿去了？我拒绝了艾伯特的开价，直接把画送给了代理团长。人际交往真是耗费精力啊。有问题想问我，请说吧。冒昧的问一句，应该不会花费太长时间吧？手头的研究马上要进入最后一个阶段了。只是随口一提，不人为介入的话，黄金需要杀死一个8倍大的太阳才能自然生成。人物画的耗时主要和心情有关，有时候霍夫曼我也能画半天，有时候凯亚都只需要3笔。这个圆是脸，这个是眼罩的带子，这个是眼罩。除了画画和研究之外的生活，我偶尔会去看道期和璃月的小说吧，能看到很多很有趣的想法，有时也会为创作提供意想不到的灵感。即便到了现在，师父传授给我的黑土之术仍是充满了谜团。师父到底想要用这个技术创造出什么呢？研究之期还远未到尽头，得麻烦你和我一起继续探索了。研究之外，我最愿意花时间去做的应该是画画吧。一开始只是为了理解物体与材料的构成，便于研究开展。不过到了后来，就变成了爱好。也是一种很好的放松方式。时间真是不够用啊！即使把大部分麻烦的事情都推掉，还是会觉得时间不够。我挺喜欢甜点的，怎么说呢？在体力和精力同时消耗殆尽的时候，高能量的物质会提供原始而高效的支持吧。讨厌的食物，餐馆里分量比较大的肉吧。我的胃口吃不了多少，只会面临浪费或者失去风味的结局。后来我就干脆不去餐馆了，虽然这也意味着要花更多时间在做菜上。生日快乐！你看起来很高兴，可以将你的样子画下来吗？大脑的容量是有限的，人总会不断忘记。如果画在纸上，那么这些画就成了记忆的延伸。在未来重新看到这些画面时，一定能回想起当时的感觉吧。黑土是炼金术的词源，也是最初的状态。活在这个世界上，我等俗类必须寻找意义。白垩即是变化的开始。抽离了杂质，准备好接受一切知识。要和我一起去探索世界吗？赤诚，炼金术中的意思是情感的炼化。我的赤色好像来自于你。黄金，炼金术最后的阶段，无价值的事物终于找到了自己的意义，变化成了黄金。我也找到了意义。绽放吧，拟造阳华，创生之法。此集
诞生之刻，冥谷于此显生，见证伟业吧。大地的秘宝，无言的叙事，虽无法比拟黄金，但终有价值。计算失误，需要重新评估，必须改变策略。尘归尘，土归土。实验失败了吗？我的研究结束了，阈值以内，失算了。了解，是拓展课题吗？一起探索吧。난 페보니우스 기사단의 소속 연금술사 알베도야. 네 몸에 있는 별바다의 기운을 가까이서 연구해보고 싶어. 앞으로 너랑 단둘이 자주 볼 것 같네. 경치 좋군. 쉬어갈 겸 그림으로 남겨야겠어. 세계의 진실은 도대체 뭘까? 두 발로 직접 땅을 측량해 미지의 영역을 알아가는 그 느낌이 그립군. 땅이 촉촉해서 폭탄 열매 뿌리를 채집하기 좋겠어. 괜찮아. 내가 하면 돼. 스승님. 빛도 잘 들고 생물들의 움직임도 활발해. 그림 그리기 딱 좋군. 좋은 아침. 고대유물 찾으러 갈 준비 됐어? 안녕. 네 발소리를 들었어. 공방 밖은 너무 시끌벅적하다니까. 밖에 드디어 조용해졌네. 잘 자. 먼저 가서 쉬어. 난 마지막 실험도 끝내버리려고. 그렇게 궁금하면 내일 다시 왔을 때 실험 결과에 대해 토론해보자. 천재? 사람들이 날 그렇게 부르지만 사실 난 그렇게 생각하지 않아. 사람 사귀는 건 귀찮아. 한번 맺은 관계는 꾸준히 신경 써야지. 연락이라도 끊겼다간 다시 회복하는데 더 많은 시간이 걸린다고. 너 나랑 실험하려는 거야? 영광인걸? 아, 긴장하지 마. 내 실험은 위험하지만 애꿎은 사람들은 보통 안 다쳐. 내 조수가 되어줄래? 옆에서 여러 번 지켜봤으니 분명 잘할 거야. 걱정 마. 처음이어도 내가 옆에 있으니까 괜찮을 거야. 내가 좀 잘 가르치거든. 물론 네 천부적인 재능도 믿어. 신의 눈? 비커랑 도가니와 다를 바 없는 그냥 실험 도구일 뿐이야. 단 하나 흥미로운 점은 그 원리인데 언젠가 연구해서 밝힐 거야. 그저 시간 문제일 뿐이지. 네가 거절하면 속상할 것 같아서 말을 꺼내기 어려웠어. 네 옆에 날아다니는 그 녀석이 궁금한데 내가 연구 좀 해봐도 될까? 더 많은 석화고목을 알고 싶다고? 인근 비경에서 네가 봤다던 나무는 사실 그리 오래된 게 아니야. 잘 여문 나무는 보통 2-3km까지 자랄 수 있고 뿌리에 큰 거미가 모이지. 그 거미를 치자와 레몬그라스에 묶고 백고들을 발라 몇 시간 동안 훈연하면 그 향기는 정말이지. 잊을 수가 없어. 가족? 앨리스 아줌마는 내가 엄마라 부르길 바랬지만 가족을 생각했을 때 가장 먼저 떠오르는 분은 그래도 스승님이야. 내가 기억할 무렵부터 난 스승님과 함께 탐험했고 스승님은 연금술과 무수한 세상의 지식을 가르쳐 주셨어. 가족 혹은 스승님이라는 두 단어로는 내 마음을 다 표현할 수 없지. 설탕? 생물 연금술에 왜 그렇게 집착하는지 알 것 같아. 아무튼 연구가 잘 돼가는 것 같아서 나도 기뻐. 학문적으로 협력하는 건 즐거웠지만 연구할 때 말고는 설탕도 고집이 엄청나. 난 우리가 또래니까 그냥 알베도라고 부르라고 했지만 계속 존칭을 고집한다니까. 휴, 어쩔 수 없지. 리사? 그녀와 토론하면 항상 값진 의견을 얻게 돼. 그런 재주로 도서관 사서라는 직책에 만족하다니. 분명 그 재주와 맞먹는 엄청난 사연이 숨겨져 있을 거야. 난 클레를 친동생처럼 생각해. 클레가 문제를 일으킬 때마다 그 파괴력이 앨리스 아줌마보다 약한 거로 위안을 삼을 수밖에 없어. 진? 그녀는 훌륭한 단장 대행이야. 단장님보다 더 믿음직스럽다니까.
아마 모두 그녀가 정식 단장이 되는 날을 고대하고 있을걸? 행추? 그의 소설은 정말 재밌어. 이나즈마의 야외 출판사는 계속 나보고 다른 저자와 집필하면 인쇄 수입이 더 오를 거라고 빙빙 돌려 설득하네. 그깟 돈이 대수야? 그 진지한 바바라 부제? 예전에 우연한 기회로 스케치했던 적이 있어. 그림이 어디 있냐고? 엘버트 씨가 값을 불렀는데 거절하고 단장 대행님께 보냈어. 인맥 관리는 정말 힘들어. 나한테 질문 있어? 말해봐. 아, 미안하지만 오래 걸리는 건 아니지? 지금 하고 있는 연구가 곧 막바지라. 아, 그냥 하는 말인데 황금은 인위적인 방법이 아니면 8배나 큰 태양을 갈라야지만 자연적으로 생성돼. 인물화를 그리는데 걸리는 시간은 기분에 따라 달라. 호프만 씨를 그릴 땐 반나절이 걸릴 수도 있고 케이아 씨는 300만으로 그릴 수도 있지. 이 동그란 얼굴, 이건 안대의 끈, 그리고 이건 안대야. 그림 그리기랑 연구하는 것 말고는 가끔 이나즈마와 리월의 소설을 봐. 재미있는 아이디어를 얻을 수 있고 때로는 창작에 생각지도 못한 영감을 주기도 하거든. 지금도 스승님이 가르쳐주신 흑토술은 미스테리야. 스승님은 이걸로 대체 뭘 만들려 하신 걸까? 아직 연구가 끝나려면 멀었어. 괜찮다면 나랑 함께 계속 탐구해줘. 연구 말고 내가 제일 하고 싶은 건 당연히 그림 그리기지. 처음엔 물체와 재료가 어떻게 이루어졌나 알아보려고 시작했는데 이젠 취미가 됐어. 스트레스 해소에도 좋아. 시간이 정말 부족해. 번거로운 일들은 대부분 미뤄뒀는데도 시간이 부족할 것 같아. 난 디저트를 좋아해. 뭐랄까? 체력과 정신이 고갈됐을 때 고칼로리 음식은 원시적이지만 효과가 좋거든. 싫어하는 음식이라... 식당에서 파는 양 많은 고기는 별로야. 난 입이 짧아서 낭비하거나 입맛이 없어지더라고. 그래서 지금은 아예 식당에 안 가. 그만큼 요리에 더 많은 시간을 쓴다는 뜻이기도 하지. 생일 축하해. 정말 기분 좋아 보이는데 내가 솜씨 좀 발휘해도 될까? 사람의 기억력엔 한계가 있어. 하지만 그림을 그려두면 기억이 더 오래 갈 수 있고 나중에 그림을 보면 당시의 느낌을 되살릴 수 있지. 흑토는 연금술의 어원이자 최초의 상태를 말해. 이 세상의 구성원으로서 난 반드시 의미를 찾아야 해. 백악은 변화의 시작이야. 잡다한 생각은 버리고 지식을 받아들일 준비가 됐어. 나랑 같이 세계를 탐험해볼래? 연금술에서 적성은 감정의 정화를 의미해. 내 붉은색은 아마 너에게서 나온 것 같아. 황금은 연금술의 마지막 단계야. 하찮았던 것들이 마침내 제 의미를 찾고 황금으로 변화하는 거지. 나도 의미를 찾았어. 피어나라. 모조 태양꽃. 생명, 창조의 법칙. 지금이 바로 탄생의 순간. 명왕누대가 여기서 재현되리. 위협을 지켜보거라. 대지의 보물이군. 무언의 서사야. 황금 정도는 아니지만 나름 가치 있어. 계산차고. 다시 평가해야겠어. 전략을 바꿔야겠어. 다 부질없군. 실험이 실패한 건가? 내 연구는 끝났어. 허영범이 이내야. 예측이 빗나갔어. 오케이. 과제 개척인가? 같이 탐구하자.僕はアルベド。セピロス騎士団の首席錬金術師だ。君から感じる正解の気配に興味があってね。近くで観察したいと思ったんだ。きっとこれから一緒に行動する機会が増えると思うよ。いい景色だね。休憩中にこの景色を絵にしようか。世界の真相とは一体何なんだろう。自分の両足で土地を測り、未知を知識に変えていく。
この感じ懐かしいな。土が潤っている。ボムボムウリの根の採集にふさわしいね。大丈夫、僕に任せて。師匠。光が十分、生物活動も活発。うん、スケッチに向いてるね。おはよう。古代遺物を探しに出かけるのかい？こんにちは。君の足音が聞こえたんだ。工房の外は賑やかだね。外はやっと静かになったね。ふん。おやすみ。先に休んでていいよ。僕は最後の実験を終わらせたいんだ。そんなに興味があるなら、明日会うとき、実験結果について一緒に話し合おう。天才？僕をそう呼ぶ人は多いけど、僕はそうとは思わないんだ。人付き合いは面倒だよ。始めると維持が必要だし、つながりが途絶えると再び紡ぐのにもっと時間がかかる。君、僕の実験に付き合ってくれるのかい？光栄だね。ああ、緊張しないで。僕の実験は危険だけど、無実の人を傷つけたりしないから。僕の助手になってくれないかい？何度も僕のそばで見てきたから、もう覚えてるよね。安心して、僕がついてる。たとえ実験をするのが初めてだとしても、問題はないさ。僕は僕の指導力に自信があるし、何よりも、君の才能を信じてるからね。神の目？所詮、実験用の道具だよ。ビーカーやルツボと変わらないさ。唯一興味があるのは、その原理だ。いつか僕が解明してみせる。時間の問題だよ。君に拒否されたら落ち込むから、少し言いにくいけど。君の周りを飛んでるちびっこに興味があるんだ。少し貸してもらえないかな。石化孤児のことをもっと知りたい。君が近くの秘境で見たあれは、それほど古くないものだ。より古い木だと、2、3000メートルくらいの高さがあるからね。その根元には、大きな雲が集まってる。その雲を、クチナシとオガルカヤでくくって、カルダモンを塗り、数時間焼いた後の香りは、本当に忘れられないよ。家族のこと、お母さんって呼んでほしいとアリスさんには言われてるけど、僕にとっての家族はやはり師匠かな。物心がついた頃から師匠と一緒に探検してたし、錬金術も世の中の知識も彼女が教えてくれたんだ。僕にとって彼女は家族や師匠って言葉だけでは表現しきれないかもしれない。スクロースかい？彼女が生物錬金に夢中になってる理由は理解できると思うよ。ともあれ、彼女の研究が順調に進んでるのを見ると僕も嬉しくなるんだ。学術的な面に関しては仲良くやってるけど、課題以外のことに関してはこだわりが強すぎる嫌いがあるんだ。例えば、同僚なんだから僕のことは呼び捨てでいいよって言っても、彼女は先生と呼んでくる。はあ、彼女の好きなようにさせるしかないね。リサかい？彼女との話し合いはいつも価値のある結果をもたらしてくれるんだ。あんなに才能があるのに、図書館司書の肩書きで満足するとは、きっと
その才能に関わる因縁深い理由があるんだと思う。クレイのことは実の妹のように思ってるよ。だから彼女が何かトラブルを起こしても、アリスさんに比べたらその破壊力は可愛いものだって自分に言い聞かせるようにしてるんだ。ジン、彼女は真面目な代理団長で、あの大団長よりも頼もしいと言える。みんなも彼女が正式に団長となる日を密かに期待してるんじゃないかな。行く秋かい？彼の書いた小説は面白いよ。ただ稲妻の八重堂がいつも他の作者とコラボしてほしいと言ってくるんだ。そうすれば印税の収入も多くなるってさ。ふん。僕は別にお金に困ってないのに。バーバラかい？彼女は真面目な牧師だよ。そういえば昔、彼女のクロッキーを描いたことがあってね。絵はどうしたかって？アルバートの購入希望を断って代理団長にプレゼントしたよ。人付き合いって本当に大変だね。僕に聞きたいことがあるのかい？何かな？あ、その前に一つ聞きたいんだけど、その質問はそんなに時間かからないよね。今進めている研究がもうすぐ最終段階に入るんだ。ああ、これは余談なんだけど、人の介入がない限り8倍の大きさの太陽が消滅しないと黄金は自然生成されないんだ。人物画の作業時間は主に気分次第だ。ホフマンを描くときは半日もかかったりするけど、ガイアを描くときはちょんちょんで終わるよ。この丸は顔。これが眼帯の紐で、こっちが眼帯って具合にね。絵と研究以外ではたまに稲妻とリーユへの小説を読んだりしているよ。面白い考えをたくさん見られるし、時には予想もつかないインスピレーションを得られるんだ。今でも師匠に教わった国土の術は謎だらけだ。師匠は一体この技術で何を作り出そうとしていたんだろう。研究はまだまだ終わらない。君にも一緒に探索をしてもらわないとね。研究以外で一番時間をかけたいのは絵を描くことかな。最初は物体や材料の構造を理解し、それを研究に応用するために始めたんだけど、気づいたら趣味になっていた。いいリラックスになってると思うよ。時間が足りないことかな。面倒なことを他の人に任せてもやっぱり時間は足りないって思ってしまうよ。スイーツは好きだよ。なんというか、スイーツを食べるとカロリーを一気に補給できて集中力や効率が上がるんだ。嫌いな食べ物、レストランに出てくる大量の肉かな。僕は小食だからもったいない上に美味しくなくなる。だからいっそのこと僕はレストランに行くことをやめたんだ。そのせいで料理に費やす時間が増えてしまったけどね。誕生日おめでとう。嬉しそうだね。そんな君を絵に描いてもいいかい？人の脳の容量は限られてるからつい忘れてしまうんだ。でも絵にすればそれは記憶の延長になる。将来絵をもう一度目にすることで
当時の気持ちを思い出すことができるんだ。国土は錬金術の語源でもあり、最初の状態のことだよ。この世界に生きてる限り、僕たちは存在する意味を探さないといけない。白亜、それは変化の始まり。不純物が取り除かれ、あらゆる知識を受け入れる準備ができた。僕と共に世界を探索してみないかい？石化、錬金術では感情の精錬を意味するんだ。僕の赤は君が原因らしい。黄金、錬金術の最後の段階。無価値のものは存在する意味を見つけ、黄金になった。僕もちゃんと意味を見つけたよ。酒、疑似妖化、創世の術。今こそ誕生の時。冥王牽制へ偉業を見届けよ。大地の秘宝か。無言なる叙述。黄金の比ではないが価値がある。計算ミス。再評価が必要だ。策を変えないと。灰は灰に、塵は塵に。実験が失敗したのか。僕の研究も終わりか。敷地内だ。ミスしたか。了解。課外活動かな。一緒に探索しよう。